Gyfeillion, cyn cychwyn, ga i ofyn, oes na rhywun yma sydd, rhywun arall sydd angen clust ffonau? Is there anyone else here who needs headphones for translation? Iawn i chi, am droi fewn ato ni bore yma ar gyfer digwyddiad sydd ddim yn rhan o'r raglen swyddogol y Steddfod, hyd ydi cadeirydd awdurdod S4C. A ngwaith i'r bore yma ydi cyflwyno'r siaradwr. Mae'r berthynas rhwng'r urdd ac yn arbennig Steddfod yr Urdd ac S4C yn un agos a phwysig. Mae'r wythnos yma ar ei hyd yn cyrraedd pobl ar draws Cymru ac ar draws gwledydd Prydain yn sgil y buddsoddiad y mae S4C yn ei wneud yn narlledu'r wyl, a mae o'n rhoi boddhad a phleser i filoedd lawer o bobl. Ac mae pwrpas yr wyl, sef dathlu goreuon yn diwylliant ni am talentau ifanc, yn amcan sydd yn agos iawn at genhadaeth S4C ei hun ar draws y flwyddyn. Felly, lles yna sy'n fwy addas na'r wyl yma i S4C ddweud rhywbeth o bwys am ei dyfodol ei hun. Mae S4C rwan yn edrych ymlaen y tu hwnt i'r cyfnod gwaith presennol i 2017 a thu hwnt i hynny. Oherwydd, ym mis Mawrth y flwyddyn honno, mae cytundeb S4C gydag ymddiriedolaeth y BBC ynglyn ag ariannu S4C yn dod i ben. Ond dyna hefyd pryd y mae cytundeb y BBC ei hun, gyda'r Llywodraeth ynglyn â'r drwydded deledu hefyd yn dod i ben. Ac mae siarter y BBC yn dod i ben ddiwedd 2016. Felly, rhwng rwan a hynny, mae yna lawer iawn o drafod yn mynd i fod. Mae'r amser yn mynd i basio yn gyflym. Ac mae'n holl bwysig fod anghenion darlledu yn y Gymraeg yn cael ei hystyried o fewn yr un ffram amser. A be gewch chi yma heddiw felly ydy cyfraniad cyhoeddus cyntaf S4C i'r drafodaeth am ddyfodol darlledu yn y Gymraeg wedi 2017. Mae yna ddogfen drafod yn cael ei chyhoeddi heddiw gan S4C sy'n dwyn y teitl Dyfodol Teledu Cymraeg. Ond cyn hynny, mae'n bleser mawr gen i gyflwyno prif weithredwr S4C, Ian Jones. Yn y 2 flynedd ac ychydig fisoedd sy'n ers i Ian fod wrth y lliw, mae o wedi sefydlu un traddodiad pwysig, sef bod pethau yn digwydd yn sgil Araith gan Ian Jones mewn ei Steddfod. Wrth dreithi Araith goffa Owen Edwards yn Steddfod Bro Morgannwg yn 2012, mi nath o ddigwydd sôn wrth basio bron nad oedd o'n gweld pam na allai S4C adleoli i gweithgareddau canolog o Gaerdydd i ryw ran arall o Gymru. Y canlyniad fel y gwyddon ni bellach ydy'r penderfyniad y gymerwyd ychydig wythnosau yn ôl i adleoli'r pencadlys yng Nghaerfyrddin yn 2018. Mi allwch chi gymryd felly fod Araith gan Ian bob amser yn werth gwrando arni yn ofalus. Da ni'n ffodus iawn i gael Ian yn briweithredwr, mae wedi cael profiad eang a llwyddiannus o weithio yn y byd teledu ar 3 chyfandir, ond heb erioed golli golwg na balchder yn llwyddiant y sianel yr oedd o'i hun yn un o'i haelodau staff cyntaf oll nôl yn 1982. Mae o mewn sefyllfa arbennig felly i ddeall a dadansoddi'r cyd-destun hanesyddol, technegol a diwylliannol sydd yna i'r cwestiwn o beth sydd ei angen i sicrhau dyfodol S4C. Croeso, Ian. Bydde Steddfod ddim yr un peth heb Wellingtons a Wood, dwi'n meddwl. Pam o'n i'n yr ysgol, amser maith yn ôl, o'n i'n dod gatre, a peth cyntaf o'n i'n neud oedd cico pêl yn erbyn y garej yn Treforys. Ac bod na ddim gôl geidwad ar y pryd, buodd sawl ymgais i sgorio gôl y ganrif fethu'n druenus. Ond oedd pethau siŵr o wella mas o law. Ac yn aml fe glywch chi'r floedd fuddugolaethus, 3 chynnig i Gymro. A minnau'n gweld fy hun adeg hynny fel rhyw gyfuniad o George Best a Pele. A mae 3 chynnig i Gymro yn ymadrodd cyffredin yn plith ni fel Cymru. Ac i mi'n blentyn, dyna'r cyfan oedd e. Dywediad bach difyr i gyfleu dyfalbarhad grŵp o bêl-droedwyr oedd yn breuddwydio am dreulio i dyddiau'n chwarae i'r elyrch neu yn yn achos i am ryw reswm i Frasil. Wrth i mi dyfu'n hun, fe ddes i sylweddoli bod na lot mwy i'r dywediad
tri chynnig i Gymro, a bod yno adlais o hen hanes y Cymru sy'n mynd â ni nôl dros ganrifoedd lawer. A dwi yn sicr ddim yn honni fy mod i'n arbenigwr ar chwedloniaeth ein cyndadau, ond mae yna un arbennig yn y ffigwr 3 i ni genedl y Cymru, ac mae'r hen draddodiad trioedd Ynys Prydain yn brawf o hynny. Mae'n hoffter o ddosbarthu pethau fesul 3 yn rhan gynhenid o'n gorffennol a'n diwylliant. A dwi'n ffeindo fy hun yn meddwl i'r cyfeiriad hwnnw ar brydiau y dyddiau hyn. Yn fy ieuenctid i roedd grŵp pop yr anhrefn yn canu am Cymru, Lloegr a Llanrwst. Ond efallai mod i heddiw yn meddwl mwy yn hermau Cymru, Prydain a'r byd, fel y triawd allweddol i S4C heddiw. A gaf i roi enghraifft amlwg i chi. A ninnau yma yn y Bala yn dathlu llwyddiant ein prifwyl ieuenctid, mae'n naturiol yn bod ni fel Cymru Cymraeg yn ymfalchio o'r newydd yn weledigaeth Sir O.M. Edwards dros y Gymraeg, ac yn waith arloesol ac arwrol srifan yn maes ieuenctid. Yr urdd yw'r symbol cryfaf o Gymreigdod i ni, yn enwedig ar faes yr Eisteddfod fel hyn. Hynny, i weddill gwledydd Prydain, efallai bod ardal y Bala yr wythnos yma yn fwy enwog am harddwch i golygfeydd a'i hatyniadau megis y ganolfan dŵr gwyn genedlaethol. Dyna chi'r persbectif Prydeinig. Os grwydrwch chi ymhellach i bellafion byd i dde America, mae'n bosib mai menter ryfeddol Michael D. Jones o'r ardal hon yn arwain y Cymru i Patagonia sy'n mynd ar sylw. Un ardal, ond un ardal yn consirio delweddau gwahanol iawn yn nychymig pobl, a hynny'n dibynnu'n llwyr ar ei cefndir diwylliannol hwy ei hunain. Ac mae'r un peth yn wir gydag S4C. Fe wyddwch chi sydd yma heddiw, mae prif bwrpas S4C yw bodloni gofynion y gynulleidfa graidd, Gymraeg i iaith, a hynny sy'n yn gwneud yn sianel unigryw, nad oes i thebyg yn unman. Ond mae'n ddyletswydd arnom hefyd i gynnwys y rhai sydd yn llai rhugl yn yr iaith, y rhai sy'n dysgu'r iaith, a rai hynny nad ydyn nhw'n medru'r iaith o gwbl. A dyna fan cychwyn ein cylch gorchwyl, y gynulleidfa yng Nghymru. Dyna'r cyntaf o'r trioedd. Ond yn y byd sydd ohoni, a ninnau'n cael yn hyriannu yn rhannol drwy'r deledu, ac yn atebol i adran diwylliant cyfryngau a chwaraeon y Llywodraeth yn Llundain, mae yn delwedd tu allan i Gymru yr un mor bwysig. Fe ddylai swyddogaeth a statws S4C fod yn rhan bwysig o unrhyw drafod ar siarter y BBC, sy'n dod i ben yn niwedd 2016. Ac mae'r dyddiad hwnnw'n prysur cyrraedd. Fe ddylai'r trafodaeth honno fod yn cychwyn nawr, a dyna'r ail o'r trioedd, yr ail gylch gorchwyl, ac fe ddof yn ôl at hynny yn y man. Fel y gwyddom heddiw yn rhy dda, mae'r byd yn llai nag y bu erioed, ac mae'r ddelwedd neu'r darganfyddiad o S4C yr un mor bwysig ymhell bell y tu hwnt un ffiniau cenedlaethol. Pan gyhoeddwyd bod Netflix yn Ogledd America wedi prynu y gwyll, roedd hwb o'r fath i hygrededd S4C ar y llwyddfan rhyngwladol yn bwysig tu hwnt. Mae'n gallu hwyluso'r ffordd i ragor o gydgynhyrchiadau. Mae'n gallu agor y drysau mewn meysydd masnachol. Mae'n gallu codi profil
yn gyffredinol. Comisiwn gan yw'r oedd cyfres gyntaf gwyll neu hinterland, ac fe werthwyd yr hawliau darlledu i BBC 4, ac fe rhagbrynwyd y rhaglenni gan BBC Cymru. Roedd hi'n bartneriaeth diddorol iawn yn cynnwys ffynhonnell arian o fewn Llywodraeth Cymru, a'r gronfa media yn Ewrop, yw'r masnachol a buddsoddiad gan gwmni Tinopolis. Cafodd y gyfres i werthu i gwmni yw'r Danmarks Radio yn Denmark, cyn dechrau cynhyrchu dyn oed. Ac i'r rhai ohonoch chi sydd yn ymddiddori yn y Nordic Noir, fe fyddwch yn gwybod mai yw'r yw cynhyrchydd The Bridge a The Killing. Ac erbyn heddiw mae'r gwyll wedi werthu i diriogaethau ar draws y byd i gyd. Felly dyna'r trydydd o'r trioedd. Fe fydd y modd y mae pobl yn gweld yw'r yn dibynnu'n llwyr ar ei lleoliad o fewn y trioedd hyn. Ac mae'n ddyletswydd arna i sicrhau y bydd y ddelwedd maen nhw'n ei gweld yn un loyw a chyffroes. Pwy bynnag ydyn nhw a beth bynnag yw eu cefndir. Rhyw fis yn ôl, roedd un o'r papurau dyddiol o Lundain yn canmol y gyfres Dramâu 35 diwrnod, yn ei ganmol yn fawr iawn. Ac yn unol â'r ffasiwn ar y funud, yn ei chymharu'n ffafriol gyda ffeth o gynnyrch y gwledydd Sgandinafaidd. Dros y dudalen, roedd rhestr o raglenni yw'r oedd i gael ei darlledu yn noson honno. A holl gynnyrch yw'r yn ymddangos o dan y teitl Regional Variation. Mae hynny'n arwydd o'r meddylfryd am yw'r mewn rhai cylchoedd. Mae'n bwysig felly yn bod ni yn dal i atgoffa pawb. Nad regional variation yw yw'r o gwbl, ond sianel genedlaethol yn ei rhinwedd ei hun. Sianel sydd nid yn unig yn cynnig diddanwch a gwybodaeth ac addysg, ond sydd hefyd yn rym gwirioneddol yn y gwaith o gynnal iaith a hybu economi. Pan oeddwn ni'n gweithio yn America ac yn byw yn Efrog Newydd, fe ddysgais mae'r peth cyntaf sy'n dod i feddwl llawer o bobl ar y cyfandir hwnnw wrth feddwl am Gymru yw enw Dylan Thomas. A dwi yn wir gobeithio bydd y sylw y gaiff ei enw yn ystod dathliadau canmlwyddiant, yn symud y sylw oddi ar ei ffordd o fyw at ei farddoniaeth. Fe fyddwn ni ar yw'r yn ceisio gwneud cyfiawnder a'i ethrylyth mewn nifer o raglenni dros y misoedd nesaf. Ond rhywbeth arall am waith Dylan Thomas, a ddenodd fy sylw yn ddiweddar, wrth i'r arddangosfa o ddarluniau Sir Peter Blake symud o'r amgueddfa genedlaethol i Sir Benfro. Fe dreuliodd yr arlunydd dros chwarter canrif yn creu delweddau o Under Milkwood, ac fe fyddai'n arfer gwrando ar recordiad o'r gwaith o leiaf ddwywaith yr wythnos yn ystod y cyfnod hwnnw. A dyna brofiad od oedd darllen dau sylw gan adolygwyr gwahanol am yr arddangosfa hon. Yn ôl y cyntaf, roedd yr arddangosfa yn goron ar waith Dylan Thomas yn dod ag Under Milkwood yn fyw. Roedd delweddau Peter Blake fel petai nhw'n cyfannu rhyw gylch coll. I'r adolygydd arall, roedd yr arddangosfa a holl waith Peter Blake braidd yn ddibwynt. Gan mai fel drama radio i leisiau y bwriadwyd creadigaeth Dylan. Ac fe ddylem ni adael i'r dychymyg greu'r darluniau. Wrth gwrs, y gwir amdani yw bod y ddau adolygydd fel ei gilydd wedi methu'r pwynt yn llwyr. A mae bod wedi anghofio un peth sylfaenol iawn ac amlwg
Sydd mae dwy greadigaeth wahanol yn ei rhinwedd ei hunain yw'r rhain. Mae arddangosfa Peter Blake yn sefyll ar ei thraed ei hun, fel darn o gelfyddyd annibynnol. A weithiau, mae angen atgoffa pobl, nad yng nghysgod nac yn hyd destun unrhyw sianel arall y dylid meddwl am Esbydrec. Nid ystyniad o unrhyw sianel arall mohoni. Nid efelychiad o unrhyw gyfundref arall yw hi, ond sianel genedlaethol sy'n annibynnol, yn olygyddol ac yn weithredol. Mae'r bartneriaeth rhwng y BBC ac Esbydrec yn un gynhyrchiol a chadarnhaol. Rydym eisoes wedi profi bod cydweithio clos fel yn achos y gwyll hinterland yn medru bod yn fanteisiol i bawb. Fe fydd hynny'n digwydd eto gyda'r gyfres nesaf sydd eisoes ar y gwell. Y tro yma yn gyd gynhyrchiad rhwng Esbydrec o'r BBC. Ond dwi'n mawr obeithio medrwn ni ddatblygu hyn hefyd i feisydd eraill. Mae Radio Cymru yn gyfrwng cydweithio amlwg i ni mewn sawl ffordd wahanol. Ac fe fydd llawer ohonoch yn cofio. Mae cyfres radio oedd cymon midfield ar y ddechrau. Ond drwy gydweithio rhwng Esbydrec a Radio Cymru, fe gafodd gartref newydd ar y sgrin fach. Ac mae yna sawl enghraifft o hynny yn mynd i ddenu ystyriaeth yn y dyfodol. Dros y blynyddoedd diwethaf, i ni wedi gorfod torri'r got yn ôl y brethyn, mewn modd darbodus ac effeithiol. Mae'r cwtogi a fi wedi golygu gostyngiad ariannol o 36% i ni, mewn termau real. Ac yn anorfod roedd hynny'n golygu colli staff yn fewnol ac yn y llanol yn y sector deledu. Arianterth roedd Esbydrec yn ganolog yn cyflogi dros 200 o staff, ond mae'r ffigwr hwnnw i lawr i tua 125 erbyn heddiw. Mae'r gyllideb rhaglenni ar y llaw arall wedi gorfod gostwng 19 miliwn o bunnoedd. Ac ar ben hynny, byddwn hefyd yn wynebu gostyngiadau pellach eleni, blwyddyn nesaf a'r blwyddyn wedyn o 1% yng ngwerth yr arian o'r drwydded deledu. Mae toriadau sylweddol wedi bod, ond rwy'n hyderus nad yw hynny wedi tanseilio'r arlwy ar y sgrin hyd yn hyn, ac rwy'n wirioneddol ddiolchgar i bawb yn fewnol ac allanol am y cydweithio a'r gefnogaeth a gafwyd. Ond erbyn heddiw, does dim lot ar ôl i'w dorri. Rydym eisoes wedi torri'r byw a byddai unrhyw gwtogi pellach yn peryglu einioes y sianel. Dwi'n mesur fy ngeiriau pan ddywedau y bydd rhagor o gwtogi yn peryglu gwasanaethau Esbydrec ac yn peryglu hunaniaeth Esbydrec. Ond dyna sydd yn yfantol yn awr. Pan gyhoeddodd y Llywodraeth yn 2011 bod y cyfraniad canolog i goffre Esbydrec wedi ei ddiogelu, cofiwch, mae dim ond tan Ebrill 2016 yr oedd hynny i fod. Wyddom ni ddim be fydd yn digwydd i gyfraniad y Llywodraeth yn Llundain wedi hynny. Ac nid dyna'r unig ansicrwydd. Bydd y siarter y BBC hun yn dod i ben yn fuan wedyn, felly wyddwn ni ddim chwaith be fydd tynged y ffynhonnell ariannol honno yn y dyfodol. Nawr, felly, yw'r amser i agor y drafodaeth ar bwnc sicrhau arian digonol hir dymor i Esbydrec. Mae'n hanfodol ein bod yn derbyn arian digonol i greu sicrwydd ar gyfer y dyfodol. Ond y cwestiwn allweddol yw hwn. Beth yw arian digonol yn ein cyswllt ni? Dwi am fentro ystyried y cwestiwn hwnnw ymhellach drwy adrodd stori. Rhaid i mi gyfaddef fy mod i'n hoff iawn o'r
hanesy'n hwnnw am ddwy wraig yn ffraeon swnllyd, gan weiddi'n uchel ar ei gilydd ar draws y stryd, o un ffenest llofft i'r llall. Ar y gair, dyma dau ffrind yn cerdded ar hyd y ffordd o dditanu nhw, ac un yn dweud wrth y llall, "They will never settle their differences because they are arguing from different premises." Dwi'n mawr obeithio na fydd yn rhaid i ni ffraeo gydag unrhyw un am ddyfodol ysbrydoleth. Ond dwi yn gobeithio hefyd mae'r un premis, yr un man cychwyn fydd gan bawb i'r drafodaeth bwysig hon. Ac y byddwn ni gyd yn derbyn yr un cynsail dros fodolaeth ysbrydoleth. Mae'r cynsail hwnnw yn golygu derbyn yn bod ni'n sianel unigryw a bod angen arian digonol i'w chynnal a rhyddid golygyddol a gweithredol i'w rhedeg. Pa sianel arall sy'n gorfod ystyried effaith a dylanwad ei gwasanaeth ar ffyniant iaith leiafrifol ac sy'n gorfod mesur ei llwyddiant yn galluogi pobl i berchnogi a defnyddio'r iaith honno. A pha sianel arall sydd hefyd yn ysgwyddo cyfrifoldeb am greu ardrawiad diwylliannol ac ardrawiad economaidd. Ac mae hynny wrth gwrs yn ychwanegol at y cyfrifoldeb arferol o fesur gwerth amarian, sicrhau ffigurau gwylio, derbyniol a gwerthfawrogiad digonol gan y gwylwyr. Ac ar ben hyn i gyd, mae disgwyl i ni fod yn bopeth i bawb yn cyflawni'r un swyddogaeth a BBC 1, BBC 2, Channel 4, Sky a sawl sianel arall. Gadewch i mi atgoffa chi o drefn ariannol bresennol. Ar hyn o bryd mae 90% o'n cyllid ni yn dod o dan y drwydded trwy law ymddiriedolaeth y BBC, ac mae hynny i barhau tan fis Ebrill 2017. Mae hynny yn cyfateb i 76 miliwn. Mae rhyw 800 arall, neu 6.7 miliwn, yn dod yn syth o goffrau'r Llywodraeth ganolog. Ac mae gen i maddewid o hynny ond tan Ebrill 2016. Dwi'n mawr obeithio bydd penaethiad y BBC yn Llundain, yn swyddogion ac yn aelodau'r ymddiriedolaeth yn dod i weld eu cyfraniad i raglenni ysbrydoleth yn destun balchder ac mai ganddyn nhw le i deimlo'n falch. Treni o'r mwyaf fydde meddwl bod unrhyw un yn ystyried ariannu ysbrydoleth fel rhywbeth sydd yn fwrn ar adnoddau'r BBC. O ystyried y 3.6 biliwn sydd ar gael i'r BBC trwy Prydain yn flynyddol, dyw gwneud cyfraniad o 76 miliwn, llai na 200 o'r cyfanswm hynny, i gynnal sianel deledu genedlaethol mewn iaith leiafrifol ddim yn gofyn gormod. Dylwn nhw ychwanegu hefyd nad yw'n ddechrau da i unrhyw drafodaeth. Fod rai pobl yn edliw, mae un o'r resymau dros ystyried dod â BBC 3 i ben, oedd bod y BBC yn gorfod ariannu gwasanaethau ychwanegol, megis y BBC World Service, ond hefyd ysbrydoleth. Ar ôl 2 flynedd o geisio at gyfnerthu 4 blynedd o arbedion a chotogi, dwi'n awyddus iawn i'r cyfnod nesaf yn hanes ysbrydoleth i fod yn un lle cawn ni sicrwydd cyllid o mwy nag un ffynhonnell, a hwnnw'n arian digonol. Y peth olaf byddwn ni am wneud yma heddiw yw swyno'n gwynfanus am ein byd. I ni'n ffodus iawn. I ni'n ffodus iawn fod gennym dîm arbennig o bobl ardderchog yn cydweithio gyda ni, yn staff yn fewnol, yn gynhyrchwyr annibynnol yn allanol, ac yn bobl dalentog o fewn y BBC hefyd. Dwi am fentro dweud bod y tîm hwn eisoes wedi profi ein bod yn gwneud defnydd ardderchog o arian cyhoeddus. Ystyriwch y bwriad i adleoli pencadlys ysbrydoleth i Gaerfyrddin, sy'n gam cyffroes yn ddoi hun, ond ar yr un pryd yn gwneud synwyr ariannol.
Fe fwyddom eisoes fod cwmni ymchwil arad wedi dangos fod unrhyw fuddsoddiad gan S4C yng Nghymru, unrhyw gwariant gan S4C yng Nghymru yn denu rhagor o werth economaidd. Y ffigwr yw am bob pint sy'n cael ei gwario, fe fydd yna werth economaidd o bron i 2 bint yn cael ei greu. Ac ers sefydlu S4C 10 mlynedd ar hugain yn ôl, mae Cymru wedi elwa o dros 2.2 biliwn drwy S4C. A hwnnw'n arian ychwanegol uwchben popeth arall o goffrau'r llywodraeth ganolog. Uwchben yr hyn y byddai Cymru wedi derbyn fel arall. Dyna i chi swm a sylwedd y bydd economaidd a gafwyd yn sgil S4C. Ond ar hyn o bryd, mae ariannu'r dyfodol allan o'n dwylo ni, a gyda phob mis sy'n mynd heibio, i ni'n colli amser gwerthfawr. Y broblem yw bod rhaglenni teledu yn galw am flaen gynllunio gofalus, fe all cyfres Dramâu gymryd blynyddoedd i ddod i'r sgrin, oherwydd bod angen trafod syniadau, datblygu sgriptiau ymhell cyn dechrau cynhyrchu. Mae'n hyn bryd i'r drafodaeth ddechrau o ddifrif ynglŷn â sut y bydd S4C yn cael ei ariannu ymhen 2 flynedd, gan yn bod ni'n goffod gwneud penderfyniadau yn awr. Ac mae hynny'n yn gosod mewn sefyllfa eitha amhosib. Ac yn amlwg, fe ddylai'r drafodaeth honno fod yn rhan o'r darlun mwy ynglŷn â siarter newydd y BBC. Ers 2 blynedd bellach, mae'r berthynas rhyngom ag ymddiriedolaeth y BBC wedi bod yn un ardderchog. A'r perthynas rhyngddo i a pennaeth y BBC yng Nghymru yn dda iawn hefyd. A'r reswm am hynny yw bod yna gytundeb ffurfiol sydd wedi arwyddo gennym ar adran diwylliant a chyfryngau Llundain ac ymddiriedolaeth y BBC nôl yn 2011. Mae gennym hefyd gytundeb gweithredol rhwng y ddau gorff sy'n gwarantu annibyniaeth gweithredol, golygyddol a rheoli tan 2017, sydd yn diffinio i ba pwrpasau y mae'r arian i ni'n ei dderbyn yn cael ei ddefnyddio. Mae'r cytundebau hynny ar fi'n dod i ben, ac mae'n amser i ni freiniaru'r tir ar gyfer y cyfnod newydd. Beth mae freiniaru'r tir yn ei olygu yn y cyswllt hwn? Wel, yn fy marn ni, mae'n dyngedfennol bod S4C yn rhan o'r trafod am siarter newydd y BBC. Fe ddylen fod yn rhan o'r gwaith gan y bydd y siarter yn effeithio cymaint arnom, ac y dylwn ystyried a ddylai fod yna ddarpariaeth clir a phendant yn y siarter newydd ar gyfer S4C. Dwi'n awyddus iawn i atgoffa pawb sy'n llunio dyfodol newydd y byd darlledu ym Mhrydain, bod S4C yn wasanaeth cyflawn, cynhwysfawr. Dyna sy'n ein gwneud ni'n unigryw ac yn werthfawr, a dyna sy'n rhaid i ni ei amddiffyn. Ac yng nghanol unrhyw adrefnu posib, mae'n fater o'r pwysigrwydd mwyaf fod S4C a'r awdurdod yn parhau fel corff ar wahân, mwyn i ni fedru gwarchod ein hannibyniaeth golygyddol a gweithredol. Ar hyn o bryd, i ni yng nghanol cyfnod o gyffro a llwyddiant yn hanes S4C. Mae ein cynulleidfa'n werthfawrogol ein henw da dros y byd ar gynnydd, a'n cynlluniau gweinyddol a gweithredol yn argoeli'n dda, am ffyniant, creadigol a thyfiant economaidd dynamig. Ond mae yn y gysgod di. A'r hunllef i mi, fyddai cyrraedd Ebrill 2016 heb sicrhau parhad yr ariannu o'r Llywodraeth, a chyrraedd Ebrill 2017 heb i drefniant ariannol ffurfiol gael ei wneud y tu hwnt i hynny. Hyn, mae'n bosib y byddai'n fwy o hunllef byth i'r ysgrifennydd gwladol os ddigwydd hyn, gan y byddai ef neu hi dan orfodaeth statudol i ffeindio'r arian i ni, hyd yn oed mewn cyfnod o gynni.
Mae Deddf Cyrff Cyhoeddus 2011 yn gosod dyletswydd statudol ar ysgwyddau'r ysgrifennydd gwladol yn yr adran ddiwylliant a chyfryngau i sicrhau arian digonol i S4C. Ac fe welwch chi nawr pam dwi'n defnyddio'r union eiriad yna, arian digonol. Ond yr ofn sydd gen i a llawer un arall yw y gall pethau newid. Felly byddai'n ddymunol cael y sicrwydd hwnnw dros y misoedd nesaf, yn sicr yn y misoedd i fyny at yr etholiad blwyddyn nesaf. O sôn am ddyletswydd o dan y ddeddf, mae yna ymrywiad cyfreithiol ar yr adran ddiwylliant a chyfryngau i gynnal adolygiad o waith S4C cyn diwedd eleni. Ar y funud, does dim arwydd y bydd hynny'n digwydd o gwbl, ac felly yn hytrach nag aros i'r drafodaeth ddechrau mewn man eraill, fe aethon ni yn S4C ati i gynnal ein harolwg ein hunan, i geisio gweld beth mewn gwirionedd yw hyd a lled arian digonol, arian y byddwn ni i angen i wireddu ein bwriadau dros y degawd a mwy nesaf. A fe fyddwn ni'n cyhoeddi dogfen am hyn, sef y ddogfen yma, nes mlaen heddiw. Y cam cyntaf wrth lunio'r dogfen, y neges rydyn ni'n ei chlywed yw y bydd pobl yn parhau i ystyried y set deledu draddodiadol fel ei prif ffynhonnell i wylio rhaglenni, boed hynny'n fyw neu wedi recordio. Ond mae'r defnydd o llwyfannau eraill yn amlwg ar gynnydd, ac fe fydd yna alw cynyddol am i'r set deledu fod yn gyfrwng mwy rhyngweithiol, yn cynnig gwybodaeth ychwanegol a rhagor o ddewisiadau. Efallai chi gweld y cyhoeddiad ychydig wythnosau yn ôl y byddwn ni'n ail gyflwyno gwasanaeth manylder uwch yn ystod y flwyddyn i ddwy nesaf. Erbyn hyn, gyda hanner yn cynulleidfa bellach, yn medru derbyn lluniau manylder uwch drwy'r lloeren. Does gennym ni ddim dewis mewn gwirionedd ond ail gyflwyno'r gwasanaeth yma. Mae hyn i gyd yn mynd i gostio rhagor o arian wrth gwrs, ond mae'n rhaid i'r rhai sydd yn rheoli'r coffre dderbyn bod sianel genedlaethol yn haeddu arian digonol. Mae'n hyn bryd i ni beidio meddwl am S4C fel rhyw Cinderella yn y byd darlledu. Nid perthynas dlawd ddyle hon fod, ond trysor cenedlaethol. Ac mae yna bris i'w dalu am hynny. Ers i mi ddechrau yn y swydd hon, dwi wedi pwysleisio dyle rhaglenni S4C fod ar gael yn unrhyw le, unrhyw bryd, mewn unrhyw fodd. Ac mae'r gwaith o geisio sicrhau hynny'n parhau. Bydd y darpariaeth hon yn gwella wrth i ragor o raglenni fod ar gael ar iPlayer y BBC o'r Hydref ymlaen. Fe welwn ni fwy yn y dyfodol na'n rhaglenni fel y cyfryw yn unig fydd ar gael, ond pob math o gynnwys. Ac felly fe fydd y ffonau clyfar a'r tabled yn dod yn rhan naturiol o'n darpariaeth ni, wrth i ni barhau i fanteisio'r bethau fel apps a'r cyfryngau cymdeithasol. Mae'n bwysicach nag erioed fod brand S4C i'w weld ar draws y llwyfannau i gyd. Dyna hanfod pluraliaeth. Ond yn y pen draw, fe wyddom ni gyd mae cyfrwng yn unig i'r llwyfannau hyn, wrth gwrs, a rhaid i ni beidio colli golwg ar y ffaith mae'r cynnwys ac ansawdd y cynnwys sy'n bwysig. A dyna sut y byddwn ni'n cael yn pwyso am mesur yn y pen draw. Hynny ar ardrawiad ieithyddol, yr ardrawiad diwylliannol, yr ardrawiad economaidd, a gwerthfawrogiad o wasanaeth S4C a'r ffigurau gwylio, wrth gwrs. Neu yn benodol, yr hyn mae'r arbenigwyr yn ei alw yn gyrhaeddiad, sef faint o bobl sy'n taro i mewn i wylio rhyw gymaint o S4C dros gyfnod. Dwi'n credu y byddai'r
rhan fwyaf o bobl yn fodron cydnabod bod S4C yn llwyddiannus iawn ym maes rhaglenni plant. Ac mae'r dilyniant i cyw a'r gwerthfawrogiad ohono yn dyst i'r ffaith ei fod wedi cydio yn y chymig plant Cymru. Ond yn anffodus i ni, dyw'r gwasanaeth yma ddim yn cyfrif pan ddaw hi'n fater o fesur maint y gynulleidfa, gan nad yw'n arferiad i gynnwys gwylwyr ifanc yn y mesuriadau hynny. A dyna'r cyfyngyngor y mae'n rhaid i S4C ei wynebu yn ba hyd y medrwn ni gynnal y gwasanaeth ardderchog hwn i blant, os mae ffigurau gwylio yw'r unig faen prawf ar gyfer gwneud penderfyniadau. Mae fy marn ni am yr obsesiwn hwn gyda ffigurau gwylio ym Mhrydain yn ddigon hysbys. Gan fy mod wedi dweud droion a thro y dylen edrych yn ehangach wrth fesur llwyddiant sianel deledu, sydd yn sianel gyhoeddus a lleiafrifol. Mae yna sawl llunydd mesur i weld pa mor llwyddiannus yw'r gwasanaeth, ac nid nifer y gwylwyr yn yr oriau brig nac ychwaith. Y gost yr awr fesur gwyliwr yw'r dull gorau ynghyd destun sianel unigryw fel S4C. Y gwir amdani yw fod y byd wedi newid o ran arferion gwylio. Un enghraifft yw'r niferoedd sy'n gwylio ar gyfrifiadur neu ffôn neu dablet. Y llynedd yr enghraifft fe welwyd cynnydd aruthrol o 41% yn y defnydd o'n darpariaeth ni arlein. Mae hynny'n golygu bod yna 4 miliwn o sesiynau gwylio arlein wedi bod yn 2013. Hefyd, fe welodd pob darlledwr yng Ngwledydd Prydain ostyngiad o 7% yn ei ffigurau gwylio yn ystod cwarter cyntaf eleni. Ac felly, fe welwch chi bod angen bod yn ofalus iawn cyn neidio i gasgliadau mympwyol ar sail un darn bach o'r pictiwr mawr. O edrych ymlaen i'r dyfodol, dwi'n mawr obeithio y byddwn ni'n medru cynhyrchu rhagor o ddramâu o safon. Ac fe fydd yr arian gaiff ei ryddhau drwy ddirwyn omnibws pobl y cwm i ben i fyny at rhyw 2 filiwn o bunnoedd yn help yn y cyfeiriad hwnnw. Dwi'n hyderus y bydd pobl yn gweld ein bod yn arall gyfeirio'r arian yma i ddefnydd da maes o law. Dwi'n benderfynol o gael rhagor o ddramâu newydd gwreiddiol ar y sgrin a chreu rhagor o gyfleoedd i awduron, i actorion, cynnyrchwyr a chyfarwyddwyr. Efallai na fedrwn ni byth fynd yn ôl i'r dyddiau da pan oedd S4C yn medru fforddio drama newydd pob nos Fercher a phob nos Sul drwy gydol y flwyddyn, ond o leiaf fe fedrwn ni wella'r sefyllfa bresynol. 2 wythnos yn ôl, fe gynhaliwyd dadl seneddol ar S4C yn San Steffan, wedi ei hysgogi gan Glyn Davies, aelod seneddol Maldwyn. Fe glywson ni aelodau o bob plaid yn cymryd rhan yn y trafod ac yn dangos cefnogaeth lwyr i'r sianel. Ond yn bwysicach byth, yn mynegu dymuniad y bydd yr adran ddiwylliant yn rhoi sicrwydd buan am arian ddigonol i S4C. Fel ddywedais i ar gychwyn yr araith yma, yn anffodus, ni chafwyd y sicrwydd hwnnw gan y gweinidog, iddo siarad yn gynnes iawn am y sianel a'i rhaglenni. Ond rwy'n siŵr y bydd llawer o'r aelodau Cymraeg yn parhau i bwyso'r llywodraeth i gael y maen i'r wal. A gyda llaw, cefais fy'n halonogi'n fawr wrth gweld agwedd mor aeddfed gan yr aelodau seneddol ar gwestiwn y ffigurau gwylio yn amlwg yn deall y sefyllfa. Yn nyddiau cynnar S4C, dwi'n cofio Owen Edwards yn adrodd stori amdano ei hun, yn dod ar ymweliad i ysgol Llanhywchlyn. A'r athro'n gofyn i'r dosbarth, pwy oedd yn adnabod y siaradwr gwadd. Roedd Owen yn disgwyl i rywun dweud mai fe oedd pennaeth S4C, neu ei fod yn gyngyflwynydd heddiw
Ond yr ateb y gafwyd oedd, Syr, mi wn i pwy ydi o, fod i mab y statw yn y pentref. A dwi am orffen bore yma, drwy eich atgoffa chi gyd o weledigaeth y ddau wlatgarwr sydd wedi ei hanforoli yn y statw yna yn Llanuwchlyn. Wrth weld mwy a mwy o bentrefi Cymru yn cael ei Saesnigo, fe ofynodd Sir Ifan a Bowen Edwards gwestiwn mewn rifin o Cymru'r Plant nôl yn 1922. Beth wnawn ni blant Cymru i gadw'r iaith Gymraeg yn fyw? Ac mae'r ateb i'r cwestiwn hwnnw a ofynnwyd bron i ganrif yn ôl i weld yn eglur o'n cwmpas ni'r wythnos hon, ar y llwyfan ac ar y maes. Y cwestiwn hwnnw arweiniodd at sefydlu'r urdd a diolch byth am ei weledigaeth ac am waith yr urdd dros y blynyddoedd. Pe bai rhywun yn gofyn yr wythnos hon beth wnawn ni bobl Cymru i gadw esbryd ec yn fyw. Dwi'n gobeithio'n fawr bod i wedi rhoi'r ateb i chi. Dwi'n credu bod angen trafodaeth gyhoeddus am ddarlledu drwy gyfrwng y Gymraeg a trafodaeth dros y misoedd nesaf. A bydd hynny'n gyfle i bwyso a dal i bwyso am arian digonol i'r sianel, gyda sicrwydd hir dymor ac annibyniaeth golygyddol a gweithredol. Gwneud yn siŵr bod y trydydd cynnig i'r Cymro yn dod â sefydlogrwydd newydd hir dymor. Diolch am wrando. Diolch yn fawr iawn i Ian am ei weledigaeth bersonol sydd hefyd wrth gwrs yn ymwneud â hanfod y sianel yma. Mae gen i gyd ddiddordeb ysol yn ddi. Mae yna badeidiau, dwi'n meddwl, yn dal i fynd yn y cefn yna. Dwi'n gwybod bod Ian yn mynd i siarad efo rai aelodau penodol o cyfryngau rwan, ond wrth gwrs yr gwahoddiad fan hyn ydy i chi gyd, i ni gyd, barhau ar drafodaeth yma, i gymryd i afel yn y cwestiynau sydd yn cael ei gosod gan Ian ac hefyd yn y ddogfen yma, a sicrhau bod y drafodaeth yma yn fyw yn ystod y misoedd sydd i ddod. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich presenoldeb, a diolch eto i Ian.